Halo Bus Lovers, saat ini saya sedang berada di SPBU Wedelan, Kabupaten Jepara. Saya akan melihat penampakan sasis Legend Scania milik Nusantika yang sedang tertidur. Tempatnya berada di seberang SPBU ini guys. Saya akan berjalan pelan-pelan mendekati bus Legend tersebut supaya tidak mengganggu bus yang sedang istirahat. Bus ini menggunakan sasis Scania, tapi untuk tipenya sendiri admin juga belum terlalu paham. Mungkin para mastah-mastah di sini bisa menambahkan untuk informasi mengenai jenis tipe dari sasis bus ini. Bus ini sendiri masih mengalami kerusakan sehingga hanya tertidur di sini. Mungkin nantinya akan dilakukan perbaikan seperti sasis Scania yang ada di video admin sebelumnya. Tempat ini nantinya juga akan digunakan untuk garasi, tapi sementara masih dalam proses pembangunan dan belum selesai.